Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, jakmeten makita ti basura iti malikodan ti balaywana. Ay, ang basura kun unay kalaki di matambunay. O saramam ta panunot mo. Common sense, bunay. Common sense. Kat ibagam lang adi kaagungay. Agsalsalod sulak ti tinasayaat. Asino ti saan ang makaungat no kastalaan? Sa ludsod ang mata namin kanyak. Dakas gayam tagsaludsod ita panaway. Kasla di mo ngamin us-usaran ta common sense mo. Sa dino nga ron tinagbasuraam. Iti basuraan sa dino kumapay. Sa dino nga raw. Ang mga no ikanak man iti pagsakitan ti ulo ka. Ay nawaw. No imbagak nga imbasurak. Di mon saludsudan no sa dinaw. Tinapatag kat saanin nga agkaiwara di tamalikodan ti balay. Nakababaeng kadagiti lumablabas. Narabian ka mga Anton Lakay. Wen, di nalusak mo ti basura tayo ti kanal nga asidag ti dalan tayo. Bakit? Anya ti kunam Lakay? Ada nagbasura iti kanal nga sidig iti dalan tayo? Day tagarod bakit? Naglalaok pa nga ron. Ay nawaw. Asino mat kay day talakay? Diyak matamo na sino bakit? Madanagan ang lang. Tama nga no panunutin da kapitan. Asyak tinagibasura. Sapay kagawad ak diyem. Adamat karato lang nga inaramid yung Lakay. Ada ngamdi damit pagan ano. Nagdakil ti no dumping of garbage akarato lang. Ngam agbasura dalat tama. Ay una yan ti tattao ita. Simple lang apagan nurutan ngam di na maaramid. San lang nga na minsan ang napasamak ti kastoy. Makauman. Ag-report ka ni Kapitana Lakay. Tapno maaksyonan adagos. Kasta teramidak bakit? Sakla akanayo ng ti mabambannog ngagdaldalos iti basura da iti dayja kanal. Adda man ti parikot kapitana. Anya day ta parikot kagawad Anton. Addalat ta basura iti kanal kapitana. Ay nawaw. Katno kadaldalos tayo laang. Adapay ba't karato lang ay naramid tayo? Natanggan ti ulo da kapitana. San lang anam na minsan adinalusak ti kanal iti asidag ti dalan mi. Asino mat nga taday ta nga awanan baen nga agbasbasura iti kanal? May ito ti saan ko nga ammo kapitana. Imayak lang nag-report ang mga no nakita yo kat panunutin nyo ada kami tinagbasura. Inton pa nagtutudo, datayon tumanan nga opisyal ti pabasulan da. Amangan kunak no nakitam tinagbasura iti kanal nga asidag iti dalan mi, Mari Glory. Ay napasensyakan Mari Brenda. Ngamjak mo't ammo. Inranada siguro tinagbasura iti awan ti tao Mare. Narabyan manan nila kay ko idi kalman, ta dinalusan na ti basura da. Nagreklamo nga rudan nila kay ko, Mari. Naglawa ti karatula ano dumping of garbage ijay Mare. Nalawa nga agpaiso, ngam di damat pagan ano, Mare. No pagbasuraan dati kanal, datayon tumi lang tinakakaasi inton pa nagtutudo. Ay naku nampay, Mare. Natangkan ti ulo da. Ngam no addadakas a mapasamak, ibagada nga awan ar-aramiden dagiti opisyalis ti barangay tayo. Saan siguro ang maawan dagiti tattao akas tamare. Perwisyo da itintero a barangay. Naku nampay, Mare. May raman ti bumarangay iti kastang aramid da.
Kumusta nga ilakay? Nakasaritam ka din ni Kapitana. Wan bakit? Kat, anya kay ti kunana. Makaungat ngam awan di maramidan mi. Tas antayo mat nga amo na sino day taan nagbasura. Isuggest mo kan kwa na tagpa-meeting kayo, lakay. Ayun ngagpaisaw. Mayat ta na panunot mo. Saan ang mabalin abaybay ang tayo dagita adugyot? Gaputawan agbambantay, pagbalinan damit na basurahan ti kanal. At damot tinarami na pagbasurahan tayo. Tapno saan kumanga agkaiwara. Ngam timot sa dutda ti ipakpakat da. Salbag dagiti dagita. Mayat nga agpaiso tinapanunot mo, kagawad Anton. Nasken nga agpamiting tayo kadagiti bumarangay. Tapno mapalagi pandamanan, Kapitana. Isu na laeng numan manumanen ti umay makimiting. Nasaya-saya at no pagmultaan tayong dagita asakit ti ulo, Kapitana. Kasta ti aramidon tayo. Tapno adda pagnakmanda. Asino ti mapandaban-ban nugan nga agdaldalos iti basura da? Makaumamot ngamin no kanayon, Kapitana. Sakmet ti mabannog. Ibagam kadagiti padam akagawad nga agmi-meeting tayo inton malam. Pagsasaritaan tayo ti maipapan iti dayta basura. Pagsasaritaan tayo mutlaeng no anya ti ipamiting tayo kadagiti bumarangay. Areglado, Kapitana. Adda ka no ti meeting iti barangay hall, wana bakit? Mabaling ka di asikapay laang ti makimiting tanapatig mutilakad ko di sintro. Ay nawaw. Anya ka naman ang ti pagmimitingan aya. Meeting mat akanayon. May papan ka dagiti basura bakit? Ay talaga yam. Mapan ka tapno updated tanuan niya ti ipamiting da. Day takida inti pagbambanugak. Maturugak laang no awan taramido. Ay nawaw, makimiting ka tamano nga oras lang mo day dyan. Makita inton madamdama. Nugo magatak ah. Mabiit na ang tatabo ni. Ne, sigama gayam glore. At dati meeting ije barangay hall ita tata. Napatig ti pagsasaritaan tayo. Kaya't kukumatimaban, nairanamang nga damat importante nga ilakad ko di sentro. Ninanahuan na nga'y tata. Saan mo't asigurado no mapan? Makitan to ka nun no gumagad. Barang makaumay tata. Wan garod, balasang ka. Narigatisan adumar ay kadagiti kakasta meeting. Ay, pudno launay tata. Sakit ti ulo mo ngamin dagiti daduma akabarangayan tayo. Pagbalinan da abasuraan amin asuli. Manmanula ang manan tinakimiting Mari Brenda. Uray da tatabo ni kan nanahuana. Di damat imay. Nakasaritak ni Tata Boni itay agsapa, Mare. Adda ka no tinapatag alakad na ijay sentro. Ninanahuana ko maa. Iso ko man ti imay. Awan mo nga rod, Mare. Sapay ko na ni Kapitana itay nga agmulta dagiti matiliwanda nga agbasura iti saan ahusto a pagbasuraan. Tadamot piman ti inaramid da pagbasuraan tayo. Tapno saan akumpor miladitan ti pagbasbasuraan. Basol damot laeng matiliw da. Sa bagay naipamiting matenday tayo di. Adamot ten karato lang ay naramid ti barangay. No natangkan ti ulo da, adamot ten kadakwada Anya nga itiin pamiting da ije barangay hall, wana bakit? Basura ka numag. Ay nawaw, apay nga dati mat na. Di mo ibagasan ka nakimitay. Saan ata nakaturuga mag? Anya, Ay di ka madanagan takinasaritak ni Cecil Akaruba itay. Ti kunana, may papankano iti basura. Isumot akanayon ti pamiting ta. ay unay kan bakit? Sa balilat taalo si katinakimitay. Langag mo kumaamin nga inpamiting da kapitana. Kag reliable source mo ni Cecil Akaruba. Anya ko matinagdumaan na ngay lakay. No anya ti pinagmimitingan da. Isumot ti imbaga ni Cecil kanya. Mala, agtugaw kakiday. Ta ibagak ti imbaga ni Cecil kanya. Ay nawaw.
Di mo ka din isuot da ito'y abada, umbo nila kay. Apay no saan ko nga usaran. Ibasura ka tapno saan nga agkaiwara dito'y balay. Nay. Kita ti pangibas basuram abakat. Ay nawaw, saanan ang masapul apalagi panak bunay, amok tar aramidang. Iti basuraan nga inaramid ti barangay ti pagbasuraam. Wan, amaw! Kuno saan, ibatim di ta ibasurak no mapanak iti bangkag ta. Di balay ta malabasak met ti basuraan, okay? Siyaklatan. Nasken ama ibasura itamo laeng. Tanasakit ti matak ang makakit-kita kadagiti basura nga agkaiwara dito'y balay. Ne, anya nga'y ta inyawid mo anak kasako lakay. Talaga sakit ti ulo ti taduma abo marangay, bakit? Ay nawaw, anya day taya. Inbasura damanan iti kanal ah. Anya? Kalkalpas laang ti meeting at daadagusan ng basura? Un nga ron, bakit? Kaya't da siguro ti agmulta. Aguray ka, kitaag man tasako lakay. Apay ka di bakit? Amo ko no asino ti nangibasura iti day talakay. Ha? Kasanumat alam mo? Aday tani, ada nakasurat iti sako. Juana B. Kunana. Ayuan. Apay dyan nakita tayo ta? Kano nagbasit mo ngamin. Kasano ko mamakita mo nga eh. Ne, kita may lasin ko daytoy a t-shirt lakay. T-shirt daytoy ni Nana Juana. Ne, uray to'y long sleeve. Nakita ko nga insuot ni Tata Boni. Mukasta. Dagiti gayam agasawa. Ti may sang agbasbasura iti dayja a kanal, bakit? Mapan kayo di barangay hall, tagsasarita tayo, Tata Boni. Ay nawaw, awam mo ti amok abasol, kagawad Anton. Nakita mi ti badbado nga inbasura yo, iti kanal, Tata. Ha? Anya? Ibagam ka ni nanawana, nga umay tumat, tapno manggag na no anyaman ti pagsasaritaan tayo. Ay, babit lang, Anton. Amagan no nagkamali kayo lang. Ammo mi adak kayo tinaggapuan dayja basura, Tata. Tanagan ni Nana Juana tinakasurat iti sako. Kan nakita mi abado yu tilinahon ti sako. Anya! Hinton malungag sa sarita tayo, Tata. Umay kayon to, ha? Anya ka numanang ti ipamiting dagitang opisyalis bu nila kay. Sa dino tinang ibasurami ti daan abado ta, Iti basuraan Apay nga ron anak ko na ni Kagawad Anton, abasura ta tinaala da iti kanal. Ay, yawan amok dita. Ang pudlo ka man, may saka kadagiti sakit ti ulo diti barangay tayo niya. Ay, kuala ka. Ibagam ti pudlo tawan ti pagbayad ta ti multa. Ay, uwan lakay. Ay nawaw, hindi pa'y nga ibagbagakeng ka, nga ituhos ko a pagbasuraan ti pagbasuraan. Ngam, apay nga iti kanal ba lang, di mo ka din nakita tinalawa a karatula, Ay, saan mat na iti ayan ti mismo akaratula tinagbasura aklakay. Iti asidag na laan. Napo, wana ya. Siyak ti sumakit ti ulo na iti kas tama nagsungsungbat mo. Pudno ka di mare. Ado tinatiliw daan nagbasura iti kanal. Isumati ko na nila kay ko, Mari Glory. Ay, dagita siguro dagiti saan anak meeting mare. Nalabit akasta. Agraman da Tata Boni kan Nana Juana. Ulitin man timbaga mare. Agraman da Tata Boni kan Nana Juana kunak. Amangan no pagmulta ang dadagijay. Ay nawaw. Ni Nana Juana siguro man ti mastermind di mare. Ay, asino pa'y kumangay mare. Kanayon matpiman amay ramraman ni Tata Boni kadagiti kalukwan ni Nana Juana. Ay, kaasi jay lakay mare. Sakit ti ulo tinaasawa na. Ay, nakunampay mare. Pasensya kayon, Juana, Boni. Ngamnasken nga agmulta kayo. Manungay, Kapitana. 2,000. Tay sumat tinapagmimitingan. Ay nawaw.
Nagdakkel meten ta 2,000 kapitana. Ay awan ti mabalin tayo. Takas na ko nakitayan. Dayta tinapagmimitingan. Dila mabalain awarning paila ang kapitana. Idi pa'y asang kay bagami, nga agbasura tayo iti husto a pagbasuraan. No ulitan niyo man ang tiinarami diyo, dakdakkel pa'y ti multa bayadan niyo. Ay nawaw, pagkwartaan nyo manin Tangiwa mo man, wana. Kay pudnumag, pagkukwartaan na tayo lang. No saan akastoy ti aramidan me? Awan basura everywhere metten ti barangay tayo. Datayo metlang a bumarangay ti kaasi. Oho, dayta pagkwartaan nyo kindi ti amuyaw. Agpapada kayo arupat kwarta. Umura ka ni Jerwar. Da kami bailaan kin kapitana tagsarita. Ingkan. Ay nawaw, apay nga inalampay laang dayta basura bunay. Iyaw ita. Saan mo't abasuraan ti barangay hall? Na, Sana nasaya ati kas dya pa nagsasaom kin kapitana. kahit pudno mo ti bagbagak. Iso a pinagmulta da tayaw, ta kwarta ti kayat da. Saan data pagmultaan? No iti husto pagbasuraan ti nagbasuraam. Oho, wagasam man di 2,000, kamano tayo ang nagmulta. Ang sardan kamat! Nakababayin ka iti tattao makangkangag iti day tayo bagbagam. Ala, ituloy tanto tagsaritan dyan balay. Nasalaw ko da tatabo ni ken nanahwana di tadalan lakay. Anang iti kunada? Agtatal na adamat. Ni nanahwana kasla makaunget. Nagpartak amag na. Pinagsasawan lang arod ni kapitana di barangay huli tayo bakit. Ay nawaw. Nagtured man. Inraman na paipiman ni tatabo ni. No kasta, iso a talaga tinagbasura iti kanal. Huwag bakit? Iso tinagbasura. Ng iso pa'y lang tinareklamo. Pagkukwartaan mi kanumanan dagiti bumarangay. Kat isumat tin na pagmimitingan tayo a bumarangay. Dakamoy ti dayta nanawana. Saan na asurutan nagiti paganurutan ang may patungpal. Intun mamulta, ibaga na arupat kwarta dagiti opisyal. Ay, no kasanumat ti kinaanos ni Tata Boni, isumat ti kinatangsit ni Nana Juana. Naimbag ko na ma, na nakapagtepel ni kapitana itay bakit. No saan, amang ano nakaramanday ta ananawana. Talaga arupat kwarta dagitang opisyales. Ay nawaw, agsarden ka man si kawana. Agasam nga iti 2,000 a binayadan ta para laang iti dayta basura. Iso nga rin na pagmimitingan. Apa di mo maawatan dayta. Dayta ti bagbaga, pagkwartaan damanin da tao. Hey, di kagsaw ti kasta. Tabasol mo lang, inramaraman nakpay. Sigurado adakkel manen ti kupit dagita. At ang pamanaglag mo kadagita ngay bagbagam bakal. Sana nakasapulan, kadamutan iti sangwanan tayo ti ebidensya. Awan lat amuda no di multa kanayaw. Awan datoy. Di ka mabutang, nung sikat ti kaswanda. Apay kuma. Noon niya laditan tilawlawatan. Panunutan man na yung bagbakit. Santang agmulta no inaramin mo tos to. Dahita si Jack kahit nga ugalim kahit. Sikat hindi na amot agtungpal iti paganurutan. Intungkwan, sikat agreklamo. Ay so, sagbalbali kan, Juana! Amagan no saan ta makabayad iti multa into sumarunaw, kit pagbaludan ton ti pagturungam. Salbag ka! Ay, nawaw! Agbalin tayo kuma a good citizen amakuna. Agtungpal tayo kadagiti paganurutan ti barangay tayo. Ta para matlaang dayta iti pagsayaatan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.